Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, биир дойдулаахтарбыт. Мин бу билигин төлөннөөх революционер, автономияны турууласпыт, саха автономиятын олохтоспут Платон Алексеевич Ойуунускай киинэ түспүт, биһиги айаммыт балаҕаныгар кэлэн оһоҕун оттон, аал уоппун аһатан, аал уот иччитин алы гынан олорон эһигини бука барыгытын кэлэн иһэр республикабыт төрүттэммитэ 99 сыллаах кэрэ-бэлиэ күнүнэн Таатта улууһун дьоһун-сэргэтин, общественноһын, үлэлээн иитиллээччилэрин дьаһалтатын аатыттан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу алаас, бу сыһыы, бу күөл саха чулуу уолун Былатыан Ойуунускайы төрөтөн, үөрэтэн, манна кини үөрэммит оскуолата аҕыйах миэтэрэлээх сиргэ турар Маппый Маппыйыбы Сиипсэп диэн биир үөрэхтээх биир дойдулаахпыт оскуола арыйан онно үөрэнэн, онно үөрэнэн кини киһи буолан, оттон төлөннөөх Ойуунускай буолан улаатыннарбыт бу ытык сиргэ сылдьабыт. Мин 2018 сыллааҕыны өйдөөн кэллим олороммун ол буоллаҕына Балатон Ойуунускай 125 сааһын Туймаада эбэ туонатыгар дьоллоох Дьокуускай куоракка Триумф спортивнай комплекска бэлиэтээһин буолбута. Онно биһиги түөрт чааһы кэтэһэммит киирээри олордохпутуна тэрийэр тэрийээччилэртэн биир сотрудник киирэн залбыт барыта туолла, дьоннорбут баппакка тураллар, ханна гынабытый диэн, хайдах буолабытый диэн ыйыппытын өйдөөн кэллим. Онно Андрей Савич Борисов, Михаил Тимич Николаев, правительство председателя Чотооҕо суолда бааллар этэ. Тон барыларын киллэрин диэн буолбута. Онно залга киирбиппит Триумф 3 тыһыынча киһини батарар спортивнай уораҕай инник туолбутун мин хаһан даҕаны көрбөтөҕүм. Ити этэр Платон Алексеевич Ойуунускай хайдах курдук кини олоҕо, кини турууласпыт туруулаһыыта саха хаан аймах хас биирдии киһитигэр өйүгэр-санаатыгар сүрэҕэр дириҥник олорорун киниэхэ сүгүрүйэ ити тыһыынчанан киһи кэлбитэ этэр кини хас биирдиибитигэр кини чугаһа, истиҥэ. Хомойуох иһин Платон Алексеевич турууласпыт былааһа кинини һымыйа балыырга түбэһиннэрэн түнүктээх түрмэҕэ эттээн, кырбаан онно тыын, һырдык тыына быстыбыта. Ол да буоллар кини туруорсубут туруорсуулара, киирсибит киирсиилэрэ хас биирдии республика олохтооҕор тыыннаах сүрэҕэр-быарыгар илдьэ сылдьар. Онон күндү доҕоттор, ити улахан даатанан дойдубут президенэ Путин Владимир Владимирович улахан указ баттаан турар, ыйаах баттаан турар о Якутской автономии диэн биһиги республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев улахан дьаһал таһааран турар эмиэ автономияны үрдүк таһымнаахтык бэлиэтииргэ диэн мероприятиелар былааннара баттанан республикабыт социально-экономическай сайдыытыгар кини историята дириҥээһинигэр дириҥээһинигэр хаҥааһыныгар наһаа улахан докумуон баттанан билигин республикабыт аны биир сыл аны биир сыл хаалла 100 сыллаах өрөгөйдөөх автономияны бу хотугу кыраай дьоно, республика дьоно бүтүннүү бэлиэтиэхпит. Онон барыгытын өссө төгүл бу улахан кэрэ-бэлиэ даата кэлэн иһэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үгүс үтүө ситиһиини, дьиэҕитигэр уоккутугар или, эйэни баҕарабын. Баһыыбаларын!